Nabi sendiri sabe geumeudoa. Nabi meudoa, mai tanyoe pun tadong. Peue neukheun lé Nabi uroe ngon malam? "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, hiasi, baguskan akhlak dan pikiranku, ya Allah. Neupeugét lôn, ya Allah, deungon neupeugét até lôn. Ya Allah, baguskan akhlakku sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membaguskan jasmaniku. Adak beurangkaban gét badan, gét tuboh, dari wajah, ganteng muka bak aneuk muda. Teutap teungku meunyoe akhlak hana gét, hana gét. Karena lagée ureuëng kheun, iji bereh ka bereh, man salah bacut bak hana seumayang. Ganteng ka ganteng. Cuma bak hana idong keu barat meusigoe. Meunyoe tawoe bak masalah seumbahyang lom, nyang phon geupareksa uroe kiamat seumbahyang. Meunyoe ka bereh iman, langsong meurusan ngon seumayang, lagée nyang na dalam rukun Islam. Meuiman keupada Allah ngon Rasul, óh lheueh nyan langsong geuyue seumayang. Awai-awai nyang neuhisab uroe kiamat adalah seumbahyang. Kalau bagus salatmu, insya Allah akan bagus amalan ke semua yang tertinggal daripada amalanmu. Kalau tidak bagus salatmu, maka tidak ada yang bisa menjamin kamu selamat. Nyan hana gét seumayang, hana jarang. Nyang keujeuet hana putéh tempe-tempe. Han teutempe. Seumoga geutanyoe nyoe geupuruh lé Allah lagée nyang doa Nabi Allah Ibrahim, roh tanyoe dan keuluwarga tanyoe daripada ureuëng nyang sabe-sabe jaga seumbahyang, dan geupuruh tanyoe lé Allah dalam kawan manusia nyang neupeumulia lé Allah deungon sabab geuteurimong doa. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qadail hawaiji fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Ata nyan ka lheueh tapeugah tiga jameun até beuet inan. Doa nyan na dalam surat Yasin fadilat. Ya Allah, muliakan kami, ya Allah, dengan bisa memahami agamamu. Mulia geutanyoe kon bak tareuloh agama. Mulia geutanyoe bak ék tapeulaku agama bak göt. Mulia geutanyoe bak ék taboh yuem peurintah agama. Adak beurangkaban mulia bak manusia, meunyoe agama bak tanyoe hana, nyan bak keuluwarga teusagai, kadang geutanyoe mulia, kadang na keuluwarga tanyoe nyang han ditueng geutanyoe ureuëng mulia. Akrimna bil fahmi. Ya Allah, muliakan kami dengan kami bisa memahami yang tidak bisa kami pahami. Ya Allah, neupeumulia lôn deungon lôn muphom agama Droeneuh. Akrimna bil fahmi wal hifdi. Neupeumulia lôn, ya Allah, deungon neujaga daripada desya. Bék neupuruh lôn dalam kawan manusia nyang selalu berbuat ara murka, ya Allah. Lôn nyoe, ya Allah Taala, bék neutiek dalam kawan ureuëng nyang peubuet salah. Peumuliakan diriku, ya Allah, dengan bisa memahami agamamu. Muliakan daku, ya Allah, dan keluargaku, dengan cara aku terbebas daripada segala belenggu syaitan. Wa qadail hawaij, ya Allah, muliakan kami semuanya, ya Allah, dengan Engkau memuliakan. Bagaimanakah Engkau memuliakan kami? Kami memohon kepadamu, ya Allah, muliakan kami dengan Engkau memberikan semua hajat-hajat kami. Nyan neupeumulia. Peue teuma hajat geutanyoe bak Allah, watée maté beuampon desya. Peue teuma hajat geutanyoe bak Allah, watée taduek dalam alam barzakh beujiôh daripada fitnah. Peue teuma keumuliaan geutanyoe nyang talakée bak Allah, hajat geutanyoe beugeujok lé Allah, uroe kiamat beuroh geutanyoe dalam syeuruga. Bék jeuet geutanyoe keupada peunghuni neuraka dan keuluwarga geutanyoe. Meunyoe teukeudi hayeu that inoe lam donya nyoe, bak soe taneuk peuleumah hayeu? Sabe keudroe-droe teuh, sama. Tajak peuleumah droe teuh ureuëng kaya raya, moto meulimpah lagak. Tajak peuleumah droe teuh hebat, bak ureuëng dang-dang bak lampu mirah simpang peuet, na yum kaya deh. Meugeue ha watée teuh. Paleng-paleng geujak i sampéng, geutok-tok kaca pintoe, "Assalamualaikum," han teuhah kaca, geujak ajoe laén. Hana yum tanyoe bak ureuëng nyan. Meulimpah palé ka. Nyang meunan geukheun lé ureuëng indah reuka. Meunyoe ureuëng hana syukuri keupada nikmat Allah, rugoe kaya keuh. Ka angén kudong lam uroe tari, kuak lakée, kon péng meucak kulakée bak kah, péng seudeukah. Nyang hana kamoe bloe lé kulakée. Hana peutreun kaca, meupaih weue. Intan-intan iduek mulia. Kan hana mulia geutanyoe. Tanyoe na pintoe keudè teuh lhèe boh. Trok ureueng mita seudeukah hana uroe nyang hana lakée meu'ah. Pat iduek mulia hai. Mulia ureueng kaya watèe geutem peumulia ureueng gasien. Mulia ureueng gasien watèe geutem saba, hana ijok lé ureueng kaya. Sama-sama na keumuliaan, bro. Maka lé geutanyoe bèk salah tanilai udép nyoe. Meunyoe teukeudi han tatem dong di ateueh nyang geuyue lé Allah, makanya kalau kita ingin, kepingin tidak hidup sengsara dalam dunia, jadikanlah Islam sebagai solusi bagi semua masalah di saat kita masih berada dalam dunia. Meunyoe geutanyoe tatem cok Islam keu cara acuan udép, kalau kamu menjadikan patron kehidupan itu adalah aturan Islam, insya Allah engkau tidak akan pernah terbebani dengan apapun yang diberikan oleh Allah. Selesai. Mandum selesai. Meumasalah geutanyoe até han tatem teurimong keuputusan Allah. Contoh yang sering terjadi, ureueng biasa keucewa geutanyoe watèe meuninggai keuluwarga. Ureueng biasa keucewa watèe musibah dalam bideueng nyang geuhnyan anggap itu keumuliaan. Hana lé harta, nyan keucewa. Hana aneuk nyang geusayang, keucewa. Semuanya keucewa. Pakon geutanyoe keucewa? Han tatem dong di ateueh nyang neuyue lé Allah. Wa iza asabathum musibah, qalu. Kalau engkau menganggap apapun yang terjadi dalam hidupmu, kalau engkau mengira pemberianku kepadamu itu musibah, sabab musibah bak geutanyoe gohlom teuntèe musibah bak gob. Meunyoe tanyoe ka takira nyan musibah, qalu, katakan olehmu, wahai orang yang beriman, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Semuanya tidak ada masalah. Betul, semuanya kembali kepada Allah. Habéh masalah. Memang ka lheueh geujok lé Allah Taala, ka trok watèe geucok pulang. Kan ka na tatamé lam kandungan mak di tanyoe tanya. Semuanya titipan. Apa yang dapat menyombongkan geutanyoe dalam dunia? Hai, meunoe nangis. Lahé tanyoe lam dunia. Nyoe na ureueng inong ipat. Hai mak, hai ka, watèe lahé aneuk nyoe donya nyang phôn teumanoe aneuk droen, droen peue gob? Droen peue gob? Nyang neupeugah bak aneuk nyoe. Bak aneuk neupeugah, "Hai, bèk kareman that kah dalam donya. Lôn nyoe ma keuh memang, tapi nyang tulông kah phôn teutrok keunoe dunia nyoe. Droe keuh geutulông lé Allah geumé u donya, nyang teurimong kah kon lôn." Gob. Soe gob? Kon ma. Meunan cit tanyoe, watèe ban lahé tanyoe u donya, nyang teurimong geutanyoe peurtama dalam dunia bukan ibunda. Terlahir daripada rahim ibunda. Tetapi pertolongan pertama yang tarumpok lé geutanyoe nyang ban trok u dunia adalah orang lain. Watèe tanyoe ban trok u donya teungoh meudarah-darah, nyang jak mé aneuk bak kulah jak teumanoe soe? Mai. Ayo that ureueng inong nyang Meunyoe teukeudi na ureueng inong nyang ban teukeudi ban lahé aneuk miet ureueng beungoh lah, lam minét lahé nyan trok aneuk miet u luwa geujak mita geunting geukoh ju dalam usai keudroe geuh. Geubeudôh geucok jakrong geulhat bak ieng, geucok jandong geulhat bahu, geumé aneuk bak kulah geumanoe sigoe ngon aneuk. Nyan yo teuh ureueng nyan. Nyan lakoe-lakoe hai jeuet dari dalam pikiran masyarakat. Thang meucin peurumoh droe. Hana masalah sapeue meukeue. Orang pertama yang memandikan kita adalah orang lain. Kenapa kamu sombong? Yang membalut tuboh geutanyoe di saat geutanyoe mantong dalam keadaan bayi merah. Kon mak tapeusôk bajèe tanyoe phôn. Ma blieng. Geubalot tanyoe deungon ija putra nyang na muda. Dan ingat, di saat engkau kembali ke dunia, engkau juga, setelah engkau meninggalkan dunia, engkau juga akan dimandikan oleh orang lain. Kon droe teumanoe. Mak teuh, kadang awai meuninggai mak teuh. Aneuk teuh, gohlom teuntèe. Nyang teumanoe tanyoe adalah gob. Soe gob? Meunyoe tanyoe ka maté, ubena ureueng nyang tinggai lam donya nyoe mandum gob. Teumasok aneuk droe teuh gob. Pakon tapeugah gob? Gohlom teuntèe aneuk nyan item peutimang geutanyoe trok dalam alam barzakh. Artinya hana ijak saho lé. Begitu ma ngon yah meuninggai, Ubena nyang ka lheueh geumita lé ma, geumita lé yah, icok lé aneuk ijak wakaf keu agama. Jih meunyo na umu dalam dunia imita keudroe peue laén pasti akan geubri lé Allah. Gohlom na teungku dalam keujadian dalam dunia nyoe. Lheueh meuninggai mak, meuninggai yah, ibeudôh aneuk nyang ka lheueh geupeulahé lé ma, geupeulahé lé yah, sama icok keusimpulan dari musyawarah. Ubena harta ma, ubena harta ayah nyang geumita aloh alah, trok bak tingkat teulat bak geuseumahyang. Nyan ata nyan kon ata geutanyoe. Walaupun geutanyoe berhak mengambil pusaka, tetapi mereka sangat membutuhkan sesuatu di saat mereka